Bonjour à tous, aujourd'hui je vous fais une vidéo sur l'hysope que vous pouvez voir ici. Donc c'est une plante qui est plus méditerranéenne mais qui quand même arrive à pousser un peu partout. Là on est dans les Hautes-Pyrénées et malgré la forte pluie pendant 2 mois elle a quand même poussé. Donc elle fait partie de la famille de la menthe, de la lavande et de la sauge. Voilà. Donc j'ai ramassé une partie hier, comme ça je la laisse un petit peu sécher et puis ça enlève un petit peu les petites bêtes qui étaient dessus, ça a le temps de partir. Donc je vais prendre une partie pour faire des infusions pour moi et je vais faire une recette d'un sirop parce que l'hysope est très bonne, elle est calmante et digestive, mais elle est surtout connue pour être très bonne pour la sphère respiratoire. Donc je vais faire un sirop contre la toux et tous les petits problèmes de gorge. Pour pouvoir réaliser cette recette, il vous faudra une petite bouteille, 2 verres, un citron, du miel, de l'eau et une casserole. Donc dans un premier temps, ce que je fais, c'est que je remplis un verre de feuilles d'hysope. Ensuite, dans la casserole, j'ajoute 2 verres d'eau que je porte à ébullition. Je remplis la moitié d'un verre de miel. Quand l'eau est bien chaude, j'ajoute mes feuilles d'hysope pendant 5 minutes à feu fort. Puis j'éteins le feu et je laisse infuser 20 minutes. Je filtre le tout. Je remets l'eau filtrée dans la casserole. J'y ajoute le miel que je vais diluer à feu doux. Et je vais y ajouter la moitié d'un citron. Quand tout est dilué, je mets un entonnoir et je remplis ma bouteille en pensant à laisser refroidir le mélange. Et à la fin, j'y ajoute une étiquette pour préciser que c'est un sirop d'hysope.